wawazifumu leo ndabwera ndi nkhani koma choyamba pangani subscribe to my YouTube channel kuti zinthu zambiri zikachitika zizopeza musavura ndi Maki TV. Kumabiro kumungathe kungoyika Oga Maki TV imene ndi YouTube channel yanga. Ndabwera ndi nkhani yokuzana ndi Isa ndi nyamara amene amachokera ku Uganda komwe uko kumbale. Anabwera ku Joni mu chaka cha 2014. Anayamba kuhasula koma zinthu sizimatheka nthawi imene amakhala ku Durban. Kenako anapanga chiganizo chochoka ku Durban kupita ku Mpumalanga kwa Mulanga. Atafika kwa Mulanga anayambopanga mahaso, zinthu zinambotheka wezi. Zitamba kutheka anapanga chiganizo chokwatira, anakwatira. Anapitirizabe kuhasula ndiye mu chaka cha 2025 anapanga project amafuna atsegule school. Ndanagula malo anayamba umanga school ija. Erigenda neno yenyini wali ebizimbe classes endala mpitirivu erije likoma matiriyo yenawuna abaddamu yiye kalinanga zitambula Chairman Ise yafudde somera ebizimbe ndoza mubira ba structure yonna ndi anthu akwa Mulanga chifukwa choti Isa nalobwera anamuchenjeza mbale uziwa chani iwe ndi obwera sukuina umanga skulu kuno ukamange kwanu kudzikula kwanu. Isa chifukwa anali ndi drama ndesa anamve anthu amuzaja ankawatenga ngalopepera ndi anthu amuza nati okay chabwino anapitiriza kumanga. Ndi mu chaka cha 2026 pa tsiku la Idi Isa anapita kokapemphera Idi. Akristo ambiri amati ndi Christmas ya Islam ndi zichula Christmas. Atamaliza kupemphera Christmas ija ananyamuka koma nkuti kunzikiri kuja zigawenga zinapitaso kukamusaka koma sizinampezi. Anayamba kuyenda kwa endera zinzake akusangalala Christmas. Anayendera anacheza bobo akubwerera ku nyumba galimoto ina inamba kumulondola mambuyo. Isa samaziwa china chilichonse. Anafika pa gate anatsika amafuna akatsegule gate. Galimoto ija inangopaka mwachangu ndikumwombera zipolopolo zingapo ndikumapita. Iyi ndi video ali pa gate womberedwa waphedwa. Chairman Isa yo bamutwala bannange. Chairman Isa kawedde mudda yuyo bamutwala omusajja bamukubya amasasi wali wennyini ku mutwe afera a Chairman Isa. Anali munthu okoma mtima kwambiri, anali munthu wabwino kwambiri. Ndi video isina ipange tsiku lomwelo chifukwa chakuti maziwa nthawi zina zake mtima umati usapange video koma papa ndafuna kuti ndipange video imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu ngati muli ndi chuma muli ndi drama ndipo mufuna mupange chitukuko mu dziko la inu ake osazapita kumuzi, pitani mtawuni chifukwa choti even zinthu zomachazi ndiobwera zimambira kumuzi sizimambira mtawuni, zimambira kumuzi ndikumapita mtawuni. Ndi iweyo uli ndi drama ndiobwera ukamanga chitukuko kumuzi mu dziko la eni nzeru ulibe. Chimodzimodzinso zimene anapanga Isa pa nzeru analibe.